Saklaijakha, chwng agi silai bai choba khlai phuru bo chwng o kokno tongmani, oroni chaya khe phainai rokno, ha, kagoj khai phainai rokno, swi bwlai nokol khai phainai rokno, kari rohornani sini, mane, kwtal khe hapnai rokno rinai no chwng bo aphuru choba khai. Tabuk khe oboni loge loge NLFT tai ATTF tripakhik chukti bo wngkha. Tai Bubagrani netritwe Tipra Motha bai bo chukti wngkha. Abo bai, abo bai, tabuk khe bebak no gerek sajagwi, bebino digi twi choka chakjakha, tola twibo chakjakha, saka twibo chakjakha. Abo tabuk tamo hwnai chwng bolongo sikaro thangphuru polwan silai twi achugwi tongo, ayang khe rwkhlai laio, hoi, hoi, hoi hwnwi. Khe thik abo hai khe rwkhlai laima jaga tabuk khoroksa, emon jaga phai sokphaikha, ekdom khoroksa. Aboni bagwino chwng jaga jaga tabuk alai khaimani. Obono sanani chwng tabuk chai tongo. Tamoni chwng o jaga o kebono nwng chini logi ma phainai, nwng kwchak ma khlainai, nwng kuphur ma khlainai, nwng Tipra Motha ma khainai, chwng aboni bagwi sana bo phaiya, chwngno vote ribo hwnwi chwng sana phaiya. Chwng sanani no kok se. Tabuk chwng tamungwi chiriklai kok ma sa. Eto bosor silai twi chwng riphrigwi kogwi phailaio. Tabuk o somoyo rwkhla rwnai hwnwi se Delhi ni jekhane Home Minister se sai tongkha, aro nini ani ni kok ya. Nini ani ni kok hwnkhe chwng abo lai belai hwnwi sai mankha bo. Hingkhe o jaga se chwngno tabuk porjonto ei bini dol pho, ei bini dol pho, ei aro pholani group pho. Bo jaga sogwi gana di. Chwng bo jaga thwngjak gana sidi. Abo norok borok chwng jara kwkrwk kwthang tongnairok tabuk to sibai kha le norokno buji nai sidi tabuk sabo kubui samung tang tongkha, sabo chaya samung khai khe na. Bo hai khe tabuk samung tangjagwi tongkha abo norok jara oro khnai thanai, khnana phainai norok bo uansuk di. O jaga chwng tai kunu besti kok sana sinaiya. Norok tabuk ura ura nugwi bo tongo. Jokhon chwng Santi Bazar ni simi kunu phelek kwrwi, India ni phelek twi jokhon rally arombo rwkha, ophuru ni simi no tabuk sak sak no bachaui, aro yakha aro, aro yakha aro sal phaikhe no, aro panch jon phuk, aro 11 jon phuk, aro tini bo chwng phainani swkang nukha kila o romlai tongkha. Tar mane bo jaga sogwi khe naisidi. Bo jaga sogwi kha, o somoyo jodi chini Tiprasa sisai phaiya khe, bo rangchakni wayang bai khilijak khlai, le, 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 hwnwi muthungjak khe bo thungwi tongsinai. Bibhinno dol bai. Bo thungwi tongsinai, bo sisaliya. Tangwi sihana naikhe bono wayang khili se chekebwi muthungwi tongkha khe bo thungwi tongsinai. Thik obo hai jaga chwng tabuk khlai tongo. Tabuk bachanani somoi, kwchak kuphur hwnani somoi ya, Tipra Motha hwnani somoi ya, BJP hwnani somoi ya. Tabuk bachaui thong thong bachalai chirigwi kok sajaknai twi. Tabuk tangwi ongkhorya gana, baki dol tabuk tang kok saya. MLA masa chirigwi sai tongkha, miya o swkangni simi jotono chirina arombo rwkha. Hingke tai baki dol tangwi chirigya tabuk. BJP o to chini Tiprasa MLA tong le, ha? MLA bo tongo, MDC bo tong le, borok bo to chirina nang le, o somoyo, ha? Abo mankha khe, o bwthai mankhe, rwkhlai kha khe, abo ki chwng je chirina simi da buk khlai jai. Borok khe aro buk khlai lai diba, bo bo to abo hai tongnai bile ADC area, ha? Bo khe ADC area tongnai diba, bo khe chwngno simi general no khano ba? Aboni bagwi no ma sao, chwng kunu dol ya, chwng kunu dol bol nirbisesya, chini naimani khe chwng jesika phano illegal jara chaya khe phainai rok rwkhlaina nangnai, agi bokong twi tongphuru chwng a kok sao, tabukbo chwng o kok sao, chwng party no besi torjakya, party tini phainai khwna phanai, khwna phainai soli phanai bo permanent ya. Kuno party permanent ya ancholik rok. Chwng ki Tipra Motha ki permanent, ancholik permanent da hinwi chwng chongwi nai manba. Maya, karon chwng tabuk rwswkya, sabrum brum chwng rwnai, rwnai, rwnai hinwi bwsa bwtwi no chwng bazar o thangkhe, o tabuk kwthwi twi phainai, babu tini twi phainai, kaisa kotor bazar ni twi phainai khe, nogo phai tuphai maliya khe. Rasa bulai mani, tuphai maliya to baba tai waisa tuphai sino. Ang tei khe sao. Khe chwng hakhe da sajak sinai. Tabuk jekhene saklai se tongkha. No, o jaga se chwng jotono chirigwi, thansa khe chirigwi maya khe ba, hakhe no bani jagwi thang sinai. Hakhe no chwng tei tola sa kwlwknai. Chwng tabuk o somoyo o movement o jodi chwng mungsa kisu jodi Tiprasa thansa khe chirigwi maya hwnkhe, buini chokli bai, buini chokronto bai chwng teibo kwlwgano, teibo soste kwlwgano. Chirigya, nwng chirigya biyak thanai. Chwng to chirigwi tongnai, chwng to tabuk joto nango, norokno borokno nango. Chwng tangwi jaga jaga panda ma khaiba. Bokol twi tini bakhe chukti khlainai 250 koti twi phaikha. 250 koti jodi nijera baka chalaiya khe chwng norokno nangla khamu. Norok sagla kamo sayawi no, nogo achugwi mo ani kakani bwsa, mo ani darani bwsa, mo mamini dol, mo phonani bwsa, ani bwrwini bwsa, bwkha hinwi nai mankhamu. Naya se naya, jotono rwnai, jotono je manna phano, je chukma phano rwna phainai bokong twi nokno area rogo somoi chalainai, riphirnai, koknai, thanglaijak, kosto khlaikha. Na norokbo kosto khaikha, chwngbo kosto mankha. Norokni bisingtwi chwngbo bachikha, norok bai bo chwng tabuk kok sai man tongkha. O kok samani bisingtwi se tabuk emang nangmani jaga romjagwi tongkha. Yang bai yang bai berep sajak ni ang kachim samani chukti wnglaijak. Abo khe no tabuk chwng achugwi tongnani somoi ya, loge rwdi, norok borok jotono loge ma rwlainai, ma chiriklainai, bwskangni mas, jodi o mas ni 19 tarik phaikha khe, tal sangnai, mas kaisa wngnai, mas kaisa jora khajak. O mas kaisani bisingo tamo chobangnai abo tamo kebo sai rimaya kho. Bo movement o thanai. Abono jotono ma tongnai, loge ma rwlainai, ma himlainai. Karon bo party ni ya. Bo ang saichung Tipra Motha raknai bagwi se, Bubagra no simi tisai raknai bagwi se, ni chirimani ya mo. Mo jotto Tiprasa, chwng tamo phano oro kebo salaio 14 lokho, kebo salaio tao, jodio lekha sa khang khe 15 lokho. A 14 15 hwnyawi o je tongmani, tabuk jodi 8 lokho tongkha, 8 lokho mankhanai, 15 lokho tongkha, 15 lokho mankhanai. Ar je okhoya tabuk, tabuk je thansa o phai chirik phaiya, sam chirik phaiya, jotono mokolo nuknai, bo biyang thanai, bo biyang thanai, tam se cherni mali gali ni twi tongmano. Jokhon o ain implementing khaijagano, aphuru bo biyang thanai, nwng nono, nini nono ma phaiyano, nono no bo yakung romwi ma khulum phaiyano. Jodi thansa tongkhai, bo khe chwng thansa ma tongnai. O thansani buini chukli bai chwng paijakya, buini chukli naiya hwnkhe o chwng khnakha, chwng miya tini oro meeting khainani kok miya nijera bisingo kaisa ekta bhul bujabuji, bhul bujabuji da hwnsinai na ang mileage manai, bo mileage manai, abo da saimaya, abono sana muchungo bibhinno dol, jodio Tipra Mothani MLA oro tongo. Jodio abo hai khalailai tongkha, wnglai kha hwnkhe chwng chirikmani ki bini against o da chirik, ar bo ki chini against o da chirik. Tamo khaiba, jeta time table khajak, mililai jodi a samung miya khlaiwi tini khai kha hwnkhe, teibo borok kwbang khamu, teibo khna khamu, teibo abo ekta mileage man thangkhamu. Khe chwng tamo naiba, chwng tamoni bagwi chiriklai, chwng chirikmani orthono kwrwngsa, thansa, thansa khe tamo o sujugono romlai sinai. Ei, abo hai se risik to hwnle, yago, bwskango ri khaui, bokhorogo pakiri khaui, ongkhornani somoi se tabuk. Hwnkhe abo se tabuk le, borok simi se khlaigra tongkha, borok hwnmano borok simi se khlaigra tongkha, khlai tongkha manano tabuk. Oboni swkang 13 din, 11 din lama kasukha Bormura o langta chengta phaino wnglaikha, kok sanani tamo hai se. Tabuk borok borok thangkha. Biyang thanglai kha hwno. Phaidi ta tabuk, tabuk to mana se hwnwi saka. Chwng saya bo, Delhi se sakai tongo phaidi. Abo se dol kakini borok ni borok tamo chirilai tongo chwng se, mane Tipraland no narangnai, borok thanglai phano chwng narangnai hwnwi chiri tongo. Hwnkhe tabuk phaidi ta oro o, chiri phaita chwng to Tipra Motha no wngdi, ba chwng bai baksa si TUIPC mangnai hwnwi si tongya, manthai manani si sable, khe phaidi ta thansa. Nwng bo jodi nini chamani legal khe chwng sanai, khe nwng to tabuk nini chamani kwlai liya ble, o muhurte chirikjaknai wngkha, kendro sorkar bai saklaijak, phasa phaibai sidi. Thansa chwng sidi, chichi chirik sidi. 19 tarikh ni pore tamo abo tamo saimaya. Advance saklaimaya. 19 tarikh ni pore tamo chobangnai abo joto norok borok loge mangnai, aphuru nuknai. Aswk kok saino ani tini no kisisa kok samani oro paikha, joto norok khulumbaikha, hambai, kaham kwrwngkhe, khaibebeni kaham kwrwngkhe nogo thangnani.